YouTube-канал «Алимы Шамильского района» представляет. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ХӀасан афандиясул лъаларев чи гьанив ватиларо, ракӀалде щвей цӀилъиялъе цо дагьаб рехси гьавила, къуддиса сирругьу. Гьев ХӀасан афанди, къуддиса сирругьу, гьавун вуго КъахӀиб росулъ, 1220-абилеб гьижрияб соналъ. Гьесул эменги вуго ХӀажи МухӀаммад абун. ХӀажи МухӀаммад абурав инсуе гьавун вуго ХӀасан афанди, гьевги хун вуго хӀежалъул сафаралда, хӀежалдасан вуссунаго, гьевги дов нилъер эбел ХӀавада аскӀов дов жидеялда вукъунги вуго. Гьесул эбел, гьев эмен хвараб заманалъ ХӀасан афандиясул, къуддиса сирругьу, букӀун буго, ай гьитӀинав киниялда вугев чевги тун хун вуго гьев. Гьев ккун вуго, рахӀимагьуллагь, къуддиса сирругьу, жиндир эбел ГӀалил Марьямил абулей, жиндир эбелалда цеве, гьелъул цӀар нилъеда тӀахьазда батулеб, дой Загьидатил абун, гьей зугьд бугей, дуниял тарай рикӀкӀиналъ, гьелда лъураб цӀар буго доб Загьидатил абун, хӀакъикъияб цӀар долда букӀараб буго ГӀалил Марьямил абун. Гьев 7 соналда вахъараб заманаялъ гьев, къуддиса сирругьу, байбихьун буго гӀилму цӀализе, Къуръан цӀализе байбихьун буго гьес, щивниги ахӀулев чиги гьечӀого, живго жинцагун. Гьеб тӀубан хадуб, гьес жиндиего шаргӀияб гӀилму цӀализе, динияб гӀилму цӀализе гьес тӀаса рищулел руго ихлас бугел, варагӀ бугел гӀалимзаби. Гьесул мугӀалимзабаздасан ккола тӀоцебесев ХӀасанбегил абун КъахӀив вукӀарав, гьединго гьесул мугӀалимзабаздасан ккола дов гьав цевехун бицарав ГӀабдурахӀман ХӀажиясул, къуддиса сирругьу, вацгӀав ШагӀбанил МухӀаммадил абун, гьев вуго гьесул вукӀарав мугӀалим загьирияб гӀилмуялъул, гьелдаса хадуб Ибрагьимул ГьоӀорийил абун, гьесдаса хадуб довго КъахӀиса вукӀарав цинги ГӀиса-хӀажийил абун, гьел руго, къуддиса сирругьу, цинги загьирияб гӀилмуялъул мугӀалимзаби. Гьеб жиндир дов балугълъиялда вахараб заманаялъ, къуддиса сирругьу, хӀалтӀизабулев вукӀа лъугьунев вуго жив, илагьияб цо хӀикматалъе гӀололъун, жив палугьанлъиялъул, дов палугьанлъиялъул пишаялда лъугьунев вуго гьев, гьесги, къуддиса сирругьу, дове тӀаде вахунаго, машаихзабазул силсила букӀун буго цӀалулеб, хадуб вагӀза гьабулеб букӀун буго гӀадамазе, гӀадамазе ракӀалдеги щвезе гьабулеб букӀун буго къиямасеб къоялъул балагьал, къварилъаби, гьездаги абулеб букӀун, балагьейилаха гьаб нилъеца цӀараб гьаб цинги квар, гьаб кварида релълъун букӀине бугилаха къиямасеб къоялъ нилъее дов сираталъул кьоги. Ле, диналъул вацалил, абулеб букӀун буго гьес, нилъее чара гьечӀила гьаб кьоялдасан, гьеб сираталъул кьоялдасан гьеб къотӀун инчӀого, цоял рортулаго, цоял цинги рахунаго, шатлъи гьечӀого гьедин ине ругилаха, нилъеца бахъизе бугила сираталъул кьойилан абун. Гьев, къуддиса сирругьу, гьеб теялъе сабабги буго, цо жиндирго гӀадаталда гьев балугьанлъи гьабулаго, хадув цо росулъ вукӀаго, гьев квариде вахунаго, дова вукӀарав хирав чияс абулеб буго гьасда: «Дуцайилаха гьаб иш гьабулев вугинха дуца, палугьанлъи хӀалтӀизабулев вугинха дуца, ГӀабдурахӀман ХӀажи вугев, къуддиса сирругьу, дов вугев, гьеб кӀкӀалахъанги вачӀинеги вачӀунилан». Гьеб бакӀалда гьениб цӀараб доб кварги тун, щибниги гьеб бакӀалдеги вахинчӀого гьенаса тӀадвуссунев вуго, къуддиса сирругьу. Гьев ХӀасан афандиясул чӀужуялъ бицунеб буго, вачӀанила гьевха, дов печалда цевеги гӀодов чӀун, добасан босун доб цӀалул хӀенехӀги босун, хъатиниб жаниб цо дагьаб терхизабунила дос доб, добасан довги добе рехизеги рехун вахъун анила довила абун. Гьелдаса нахъе дос доб палугьанлъиялъул ишги танила абун. Гьелдасан рещтӀанила гьевила абун. Гьелдаса хадуб, къуддиса сирругьу, дов гӀилму цӀалулев цо росулъ вукӀаго, гьесда гьоболлъухъ щвараб бакӀалда гьесда ватулев вуго дова, цинги дов тӀарикъаталда лъугьиналъе сабабха, ГӀабдурахӀман ХӀажиясул мурид ватулев вуго гьесда, жинца рекӀел зикраби гьарулев, гьес цӀехолев вуго гьесда, гьаб дуца гьабулеб жо щибилан абун хабар ккун, гьес абулев вуго, гьаб бугин цинги вирдха, ай жинца дуе бокьани мун тӀовитӀилинха мун гьев, гьаб цинги даражаялда мун вахъине гьавулев, цинги гьаб тӀовитӀилинха дица мун гьесухъейилан абун. Гьесул цинги хабар-чӀабарги гьесул ккун, хадусев рогьалида, къуддиса сирругьу, вахъунев вуго, радалго вахъун ГӀабдурахӀман ХӀажиясухъе, къуддиса сирругьу, зияраталъ, гьес гьесда абулев вуго, ГӀабдурахӀман ХӀажиясулгун кӀалъа-валъайги кколев вуго. ГӀабдурахӀман ХӀажияс абулев вуго гьасда, живилаха жиндир гӀумруялда жаниб гьаб жакъа къоялъа цӀикӀкӀун вохичӀилаха живилан гьев дов дандчӀвараб мехалъ. Гьесда малъулев вуго гьесдинги доб накъшубандияб тӀарикъаталъул къагӀидаялда рекъон гьесда таважжугьги гьабун, гьесда вирдалги малъулел руго, къуддиса сирругьу. Гьесие изнуги кьолев вуго, гьелдаса гьесул тарбиялда вукӀунев вуго гьав, къуддиса сирругьу, ГӀабдурахӀман ХӀажиясул ХӀасан афанди, гьес гьесие накъшубандияб тӀарикъаталъул мутӀлакъаб ижазаги гьабулев вуго 1321-абилеб соналъ. Гьев ГӀабдурахӀман ХӀажиясулгун ккаралъуб абахъин буго гьасул, гьазул росулъа, ГӀасаб росулъа вукӀун вуго цо чи, гьесул хӀакъалъулъ бицунеб буго ГӀабдурахӀман ХӀажияс, гьев чилаха пуланаб къагӀидаялъ пуланаб заманаялъ чӀвазе вугинха, чӀван хвезе вугин гьев пуланаб заманаялъ пуланаб мехалъила абун, гьав ХӀасан афандияс ракӀалде ккун буго вахӀила абун, киндай гьаб жо букӀунайила абун ракӀалде ккун буго гьасдаха. Гьас хъаравуллъи ккун букӀун буго гьав чӀвалалде щибдай гьасул кколайила абун, гьас абураб къоялъ чӀвазеги чӀван холев вуго гьавго чи, гьасдасан жиндаго ракӀалде ккораб жоялъ нечеялъ, гьав ХӀасан афанди къуддиса сирругьу гьаб лъарал рахъун гӀодове вахчун унев вуго нахъеха, лъуртулев вуго гьанисан гьагъаб жо ракӀалде ккеялъ, хадуб хабар бачӀунев вуго ГӀабдурахӀман ХӀажияс ХӀасан афандиясухъе гьедин вахчун мун тӀубаларила тӀадуссайила абун. Гьединго гьев ГӀабдурахӀман ХӀажияс къуддиса сирругьуяс абулев вуго, жинцайилаха къоялда жаниб жинда кӀолароанила анлъго чиясдасан тӀадехун таважжугь гьабизе, ай гьев таважжугьалъул захӀмалъиялъ анлъгоялдаса тӀаде ани жив гӀодов кколаанила, унтулаанила, гьав ХӀасан афандияс къуддиса сирругьуяс къоялда жаниб 100 чиясе таважжугь гьабулаанила, гьеб 100 таважжугь гьабунаниги гьесдеилаха щибниги унтиги, ботӀро унтиги щибниги унти гьесде тӀаде бачӀунарила абун. Гьев ХӀасан афандияс къуддиса сирругьу абулев вукӀун буго жиндирго лъималазде, васият гьабулев вукӀун буго нужеца, ворайгила гьеб ГӀасарахун гурус нужеца хӀажат тӀубагейила, гьеб бакӀал жанивилаха цинги накъшубандияв камилав шейх вугила гьенивила абун. Гьев ГӀабдурахӀман ХӀажиги цеве цохин ватӀалъулев вуго 1325-абилеб соналъ нилъедасан, гьев къуддиса сирругьу ГӀабдурахӀман ХӀажияс бицунеб букӀун буго гьесда, гьев ШугӀайб афандигун дандчӀваялъе ккараб сабаб, цинги гьев ШугӀайб афанди вугилаха жиндир муракъабиги тӀубарав, цинги чи вугинха гьевила абун бицунеб букӀун буго гьасда, жив ШугӀайб афанди къуддиса сирругьу вачӀараб мехалъ дов гьид, цинги мохъалде, жив анилаха дов ГӀабдурахӀман, цинги ШугӀайб афандиясухъе, жинца гьаранила дур магӀнавияв васлун гьавейила живила абун, гьес жинде тӀамун танила дуца истихара гьавейила абун. КӀиабизеги дов вачӀун вугин лъараб мехалъ, кӀиабизеги анила жив досухъе, кӀиабизеги гьаранила магӀнавияв васлун гьавейила жив дуцайила абун, гьеб мехалъцайила гьев цинги жиндеги вуссанила, жиндие тарбияги гьабунила, жиндирго цинги горилъи, жиндирго муридзабаз гъорлъе жив вачинеги вачанила абун. Гьединго дов ГӀабдурахӀман ХӀажиясул, дов ШугӀайб афандиясул адаб цӀуниялъул рагӀа-ракьанде щвеялъул хал гьабунани, дов ШугӀайб афанди вачӀунев вуго додинго дов гьид мохъалде. ХӀасан афандияс абулев вуго, къуддиса сирругьу, жиндирго вас МухӀаммад ГӀарифида абулев вуго гьасха, мунилаха дове гьидалъе айила, дове камилав шейх вачӀун рагӀулила, гьесив камилав шейхасда бер чӀварав чиясда жужахӀалъул цӀаги хъваларила абун, гьев МухӀаммад ГӀариф къуддиса сирругьу вас витӀулев вуго гьесухъе, гьеб бакӀалдаса гьев довеги щун доваса тӀадвуссун вачӀинегӀан вахъун чӀарав, гьесие нух битӀизе вахъун чӀарав ХӀасан афанди тӀадвуссун дов щвезегӀан гьесда вахъун чӀун ватулев вуго, къуддиса сирругьу. Гьев ШугӀайб афандиясги изну кьолев вуго гьасие. 1327-абилеб соялъ гьедин гьесул тарбиялда вукӀунев вуго, ай, гьесие накъшубандияб тӀарикъаталъ изну гьабулев вуго жиндихъго бугебщинаб, 1327-абилеб соялъха. Гьев ШугӀайб афандиги къуддиса сирругьу ватӀалъулев вуго 1330-абилеб соналъ. Гьелдаса хадуб, гьев накъуллъун хадуб, гьас къутбу иршад дов шайхха, цинги Сайфулла, къуддиса сирругьу, Сайфулла къадиясул тарбиялда гъорлъе лъунев вуго, гьесда ХӀасан афандиясда дов гьадазул ГӀабдурахӀман ХӀажиясул, ШугӀайб афандиясул тарбиялда вукӀаго, гьасулгун цинги лъабхъай букӀунеб букӀун буго гьасул, букӀун буго Сайфулла къадиясулгун. Цинги досул ахӀвалалги тӀабигӀаталги досул макъамалъул тӀадегӀанлъиги гьасда лъалеб букӀун буго гьав, цинги Сайфулла къади, къуддиса сирругьу, тӀадегӀанаб макъамалъул вукӀинха. Дов гьедин лъугьунев вугоха дов Сайфулла къадиясул тарбиялда гъорлъеги, досги дов жиндирго вас гӀадин, цинги къабулги гьавулев вуго, тарбияги гьавулев вуго, жиндирго рокьиги, жиндирго разилъиги досие загьирги гьавулев вуго, кигӀан гьав ХӀасан афандияс бицунев вуго, кигӀан жив цинги гӀибадаталъулъ кӀарчанлъи бугев ватаниги, нахъе ккарав ватаниги, гьесги жив къабул гьавунила абун, гьев ХӀасан афандияс бицунеб буго, гьав Сайфулла къадиясул, къуддиса сирругьу, жиндайила дов цеве вукӀарав жиндир кӀиявго ШугӀайб афандиги ГӀабдурахӀман ХӀажиясулги макъамалдасан 21 даражаялъ тӀадегӀанаб даража батанила гьасулил гьав. Гьасги гьасие ижаза гьабулев вуго, кинабниги жиндирго устарзабаца, шейхзабаца ижаза гьабунщинаб жоялдалъун, 1333-абилеб соналъ. Хадув абулев вуго гьав, кагъаталда хъвалев вуго гьав Сайфулла къадияс, къуддиса сирругьу, гьав ХӀасан афандиясухъе: «Дуда лъайила, дир вацила, ТӀадегӀанав Аллагьас мун чӀезавун вугила, жиндаса тӀаде гьаб заманаялъ, жиндаса тӀадехун авараглъиялъул гурони тӀокӀаб макъам гьечӀеб гьеб макъамалдалъун вугила мун Аллагьасил», абун. Жинцайилаха духъе гьаб кагъат хъвалеб бугеб бугойила, духъе жив хъвадарулев вугойила. Нужерилаха насихӀаталъул нухалда хъвалев вугилаха дица нужеда гьав кинигилаха жив агьлулъун гьечӀила гьелъие. Жинцайила гӀицӀго, гӀицӀго нужер баракаталде хьуллъун, нужедасан баракат тӀалаб гьабун бугинха жинца гьаб тӀалаб гьабулебила, ай хъвалеб нужехъейила абунха. Гьедин гьев ХӀасан афанди кколев вуго, къуддиса сирругьу, ГӀабдурахӀман ХӀажиясги, ШугӀайб афандиясги, Сайфулла къадиясги, къуддиса сирругьу, лъабасго жиндие, Цинги жодохъго букӀанщинаб жо жиндиеги кьун жиндихъ рещтӀарав чи кколев вуго ХӀасан афанди, къуддиса сирругьу. Нилъеда лъала гьев ХӀасан афанди жиндир 85 сонил гӀумруялда вахараб мехаца туснахъ жив гьавуралъе вачаралъеха. Гьесул жив вачизе вачӀунаго лъугьа-бахъинги буго, дов кӀалтӀе рачӀунел руго гьасдеха, цинги мун гьанже вахъине кколилаха кӀудиявила абун, кӀудияв чийила абун, гьас абун буго гьабсагӀат вахъинила абун, цо дагьаб мехалъ сабур гьабейила абун. Гьав къватӀив вахъун вуго, цо дагьаб цо жо балагьулев гӀадин вукӀун, цо дагьаб халалъун вуго, гьас кӀалтӀа ратарал дозде абун буго живго, туснахъ рачӀарал чагӀазе нужецайила гӀайиб гьабугейилаха. Жиндирилаха гьаб чехь унеб рачел батуларо, гьеб балагьулев хутӀанила живила абун. Гьев 85 сон барав гьев ХӀасан афанди, гьесул букӀун буго грижа, гьеб грижа бухьун гьеб рачел балагьулаго кватӀанила, гӀайиб гьабугейила, тӀаса лъугьайила гьарулев вуго гьаздеха. Гьединго досул лъугьа-бахъин буго ХӀасан афандиясул, къуддиса сирругьуясул, дов СагӀаду ХӀажиясул МухӀаммад, къуддиса сирругьу, вукӀун вуго. Жив армиялде вачинил абун, армиялде вачинчӀого теларил абун чӀун, вачинил абун тӀалаб гьабулев, гьев ХӀасан афандиясухъе вачӀун вуго, дир устарилаха, эменилаха жив, цинги армиялде вачинил абулев вугил абун, гьев ХӀасан афанди гъоркьа тӀаде балагьулев вуго гьасул черхалъув, вахӀил абун буго гьев. Кутакалда гьечӀищила гьаб дур черх кафурзабазе хъулухъ гьабизе гӀадаб, черх гьечӀищила гьаб дурила цӀакъили абун, гьас кьолев вуго гьасухъе ретӀизе халгӀат, майла гьаб халгӀат ретӀейила дуцайила абун, дуцайила гьаб жоги, мунги айла дуе ахӀулеб бакӀалде айла мунил абун, дуца гьаб жоги бицинарила, дурила гьаб бакӀалса къотӀани, ай габур къотӀун мун чӀвалев вугонаниги дуца гьаб лъугьараб жоги бицинарил абун. СагӀаду ХӀажияс МухӀаммадица бицунев вуго гьеб халгӀат ретӀун хадуб жиндир ракӀалъул кутакалда ракӀ хӀалтӀизе лъугьанила, гӀажаиб буго, жив дове анила, доз абунила мун унтарав чи вугил абун, ай, давление вуго, ай, унтарав чи вугил абун, армиялда ичӀого нахъги чӀванила абун. Дов, къуддиса сирругьу, ХӀасан афанди дов жанив тӀамураб заманаялъ туснахъ рокъов, дов тӀамизе дова Хунзахъ тӀамулеб мехалъ, дов Сулейманул Хорохи абулев чияс бицунев вуго. Жив вукӀанила дов ХӀасан афанди, жанив вачӀинегӀан дова туснахъ вукӀанила живха, вачӀанила гьев тӀаде, гьас абунила жанив вачӀаравго цо нуцӀида нахъа бугеб бакӀ бихьизабунила, гьалилаха жиндие унго-унгояб бакӀила абун, жиндие цӀакъаб бакӀ гьабугила абун дов нуцӀикӀалда, ай киналниги дора жанир ругещинал чагӀи досие хъулухъалъе хӀадурун чӀун вукӀанила, рахъун чӀун вукӀанила, гьас жиндиего доб бакӀ тӀаса бищанила, гьас досул дора туснахъ рокъор ругел чагӀазул ракӀ гӀодобе биччазе гьас абунила гьаздеха. Гьабилаха нилъер дуниялалъул рокъоб бугеб гьаб къваридаб гьаб туснахъила, ахираталъул рокъоб гӀатӀидаб алжанлъун гьабила нилъее гьабила абун ракӀги дозул батизабунила, ХӀасан афанди гӀодов чӀванила дова цинги. Гьав ХӀасан афандиясда цӀехолев вуго, абулев вуго гьасха, нужецайила щайила гьарулареб, Аллагьасде дуца щайилаха гьарулареб? Гьаб Аллагьасдеха, гьаб балагь, гьаб къварилъи нилъедаса тӀаса нахъе босегийилан абун щайила дуца гьаруларебил абун. Гьас абулев вуго Салманиде дос доб абун, лъугӀулелго чӀезе гьавулев вуго гьас, чӀайила абулев вуго гьасдеха, живилаха гьав МухӀаммадил уммат, МухӀаммадил умматалде тӀаде бачӀарщинаб. Цинги балагь къварилъи цинги жиндиего тӀаде бачӀунеб анила Аллагьасде гьарулев вугев чийила, гьеб жинца гьаризе бегьилищил абун, чӀайила абун буго досдеха. Гьеле гьев чи вугоха, къуддиса сирругьу, ХӀасан афанди, кинабниги умматалде тӀаде бачӀаращинаб балагь жиндиего тӀаде бачӀагийилан абун Аллагьасде гьарулев вукӀарав. Гьесул хӀакъалъулъ, къуддиса сирругьу, ХӀасан афандиясул хӀакъалъулъ абулев вуго СагӀид афандияс, гьев ХӀасан афанди вукӀинчӀев ананила нилъеда гьаб тӀарикъатго бичӀчӀилароанила абун. Аллагьас гьаб дуниялалъул рокъобги гьезул бербалагьи тӀаса араб заман нилъеда бачӀунгеги, ахираталда гьелгун цадахъ Аллагьас нилъ данdeги гьареги, гьезул баракат камун нилъ тогеги. ВалхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин. Уважаемые братья и сестры, подписывайтесь на наш канал в Ютубе.